Crest Media TV, eiraka ryawe. Crest Media TV, eiraka ryawe, yaakureetera ebyafaayo by'omugyenzi Francis Bihagaro. Akazaarwa ebiro mushanju by'Okwokubanza 1948, yaaruga omu magara g'ensi ebiro 18 by'Okwakabiri omu mwaka 2024. Abashaho abakugu ababaire nibamujanjaba nikigambwa ku yaitwa kansa y'eshagama ahu yaafeera omu irwariro rya Mbarara Referral Hospital. Omugyenzi yaatsiga efaakazi emwe nk'omutaka Alice. Yaatsiga abaana bana, omwishiki omwe n'aboojo bashatu. Yaatsiga abaijukuru 20 hamwe n'abaijukuriza babiri kandi nikigambwa omunda ya ishe na nyina akazaarwa omwojo omwe wenka. Yaazaarwa n'abaishiki bana, omugyenzi akazaarwa omuri Sheema Yaarugayo yaaza Kashaari, yaarugayo yaaza Kashongi omuri Kiruhura, ahu yaarugire naaza omu ngari erikushangwa omuri Kazo. Ahabw'okukunda entunguuka, yaarugayo yaataasya omuri Migina ahu arugire naaza kufa. N'omuntu obaire naakunda Ruhanga ahu yaayombekyeire ekanisa ya Migina Kikoni Central Church of Uganda. Kandi n'omuntu obaire naakunda eby'obutegyeki munonga. Nikigambwa ngu akabaho chairman LC1 okuruga 1900 okuhitsya 2001. Yaabaho mukuru w'abakristaayo ahu afeereire akimuri kandi akiri na kansara w'abagurusi omu gomborora eya Migina. Afiire aine emyaka 76 ey'obukuru kandi omuntu obaire nakikorera Ruhanga kandi nakimutiina. Abagambi batari bamwe na bamwe abarimu Rev. Canon Katiteyo hamwe n'abandi baingi bamwe omu ka ye, abatabani, omuhara n'abanyabuzaare ahu baamugamba ebintu birungi kandi ebibaire nibimureebekaho. Ahu baamushabira eshaara y'aha muheru nibamushendekyereza. Ruhanga amuhuumuze gye. Ahabwa Kurasiti TV neebamanyisa kuguma neebaheereza. Buri kimwe ekiri omu kicweka kyanyu. Noobaasa kutuhikiirira aha mikutu yaitu yoona, Twitter, TikTok, YouTube hamwe n'okuteera esimu ezi murikureeba ahaifo ya sikuriini. Ahabwa Kurasiti Media TV, ndi Elly Runegana. Owaitu ni Kabura, nyowe niinye mwishiki wa taataata, ningira ngu niinye itwe owaitu turi Buganda omu bureeberezi obwa West Buga, mbwenu ku orikuba ori omwe oguma noosiima Ruhanga oguma noogira oti ndi omwe bwati, mbwenu niinye omwe bwati. Nasiima Ruhanga munonga ahabwa Rwinekyezi, nasiima Ruhanga munonga ahabw'abayombo, nasiima Ruhanga munonga niinyenda kwimutsa abantu ba tata twara bari aha. Nimwebare okundeka omu ka yanyu, nimwebare okumpa obukabe, Martin ngamba ntabeebukize omu mazima ga Ruhanga ntabasiimire. Nimwebare. Okuza omuka nkashutamamu n'abashaija bombi. Ninsiima Ruhanga munonga ahabwa maawe, tata aha kitabo bakashobya akazaarwa 1944 yaaba aine emyaka 80 akashwera maawe. 1974. Kamukama baamuzaara 1973. Nyowe naazaarwa 1975. Daudi yaazaarwa 1900. No. Aho Kamukama ku baabaire bagiire kuzaara Kamukama, ndigire kumubuuza ijo, mbaire nimutwara omu kitagata. Taata abaire naakunda munonga ekitagata. Abo abantu abaazaariirwe Sheema bakakurirayo, mbwenu bambi ekitagata bo nibakimanya. Hati maawe ku yaabaire agiire kuzaara Kamukama, iwe imuka. Omwana ogu n'omwana wa tata. Omukazi yaaza kuzaara yaatweka ondiijo mbwenu akaguma omu magoba. Yebare Hansi akakura nangambira ngu tata aine omwana. Kwonka tikimubuuza, niinye naabaire nimubuuza munonga, nkimubuuza nyehakana. Asheka. Nambwenu omureeba nishemererwa kusheka. Kwonka ogu ati baitu omwana ogu ku ariba ataizire, ati shoimwe ogu enda egi eyosiremu akaguma nagamba omunda, naguma nashaasha kwonka akaba ari omushaija emanzi akaba atarikutiinatiina. Kwonka naitwe twenka twagumya ekyetengo kugira ngu tata akazaara abaana bashatu, baija kutuhurirayo ogwo wakorayo ki? Yebare. Ogu niinye naamuteereire esimu nkamugambira naamugira nkaba nimugambirwa abaana ba maawe abaana ba Karyamushaara. Baaguma nibamungambira naababuuza nti naashusha tata bangira ngu naamushusha mugyende mumundondere. Omu mazima ga Ruhanga nkakureeba. Kandi yebare okuba ow'omugasho, yebare n'okuzaara abaana. Mutabani w'ogu nyowe nkamugamba nti nyowe omu magara gangye tinkubaasa kukora. Itwe tugaba tuba abakama. Tinkubaasa kuba nyine abaana ngu naaza kukora hati shi nimba ninkora ki? Samuiri yebare. Waaba noohumuruka niija kukuheereza emitwaro 20 Yebare okuziika shokurya. Yebare Ishaya. Yebare Manuel okuguma aho. Hariho n'ondiijo murumuna wa Samuiri babaire bari aha, Manuel abaire ari aha. Nangwa ekinsaasize nshangire bakamire enyenasi. Nabwo mbagambire ekipimo ekyabo sheema. Ninsiima abantu mwena. Ninsiima abantu baaruga omu ngaro. Abaana shi Ruhanga ku akukunda nangwa mukemereraho. Abantu ba taataatwitwe ahu twakuriire baija nimwebare. Taataata akanywa amaarwa, taataata akatushabisa, taataata akaheereza ebicweka, taataata akagambira maawe. Munonga munonga akanywa amaarwa akayema abantu. Naagamba omwojo ka Mukama naamurahira akankembuura. Akamwetayeta ka Mukama amweta ahema abantu hariho ou yaateera omushaija rushaija ari owa UPC ari omukungu w'empeera yaamuteera yaamwambutsya. Ninkusiima taata, ninkusiima okunywani kare akantu, ninkusiima okuba omushaija, ninkusiima okuguma aha okagumya ente. Manya etiirwe orekye kureeba amaka gari aha, we akagira ngu we naakunda enguuto tarikwenda kuhenda abantu kuza okwo. Nikyo kyamwihire okupima ekyaabaireho. Nyowe tindateerize nkata ente ezi banjugire. Bakanjuga ente ikumi. Yaatwiha omu ishomero abashaija ba kare bakaba nibategyeka. Baatwiha omu ngaro abashaija b'omu ngaro ira. Baatwihamu baatuhingira tukaba nitutiina. Kandi obu twahingiirwe twaguma omu maka. Ninsiima Ruhanga. Manya obunaku obu. Obu omuzaire yaabaire agambira omwana ku naabaire ninshora, Rex Timpaganya yangira ati nawe wagyenda. Ati owaawe n'ogu, ati otarigaruka aha, mazima ga Ruhanga tindagaruka. Nambwenu nyowe n'omu bintu byona ebi ndikuteekateeka, nimpurira ntarikuteekateeka ngu nimbaasa kwija nkaha ngu nze kushaba ebya taata. Niinyenda kusiima abantu. Niinyenda kusiima abaitu embaju zoona. Niinyenda kusiima abakazi bangye batandika. Abakazi bangye mwimukye kandi murabukye abu murikumanya ngu kaji muri abakazi abangye iwe orugari oshutami mwimukye. Nyowe Kiirwa nyowe nimundeeba ndi mugufu kwonka Kiirwa abaana ba tata bashwire abakazi barimu. Tata ogu obu yaashwera munyaanya akamutonzera akagira ati shi naahiirwa ebi. Ati ka Mukama akaba omugufu tagira omuhanurira ekintu nyowe nyenda kukimwima nkyanika ahaiguru. Ati ebyo ga ati naakusherura omukazi murungi muraingwa ati yaakuhanurira beitu ahu akusherekire. Nimwebare okutuzaarira abaana bakutusha. Itwe abaana baitu nibatusha. Nyowe ndi muhara wa Bainekirenzi, mwihwa wa Kayombo, maawenkuru ni muhara wa Beene Mafundo, nyina maawe ni muhara wa Bakimbiri. Ku mba nimbagamba nti nze Ibugi Muhakata. Naaba niinyenda kusiima Abanyakabura ba Kaakabakye, Rev. Newton Omuriisa w'oburiisa obwa Kaikorongo, Rev. Daniel Omuriisa w'oburiisa Omuriisa obwa N'Oweishembabure. Kwonka naaba ashemererwa omu mazima. Mwebare okumanya ngu ndi omukazi w'amazima. Ekirikureeta abantu aba n'amazima. Mbwenu ku mwaba nimuronda amazima, niinyenda abanyakabura abu baaba bataireho kimwe, aba mbwenu mwirukye. Hariho abari mwirukye. Abanyakabura harimu chairman LC3, harimu chairman LC1, harimu ba chief, harimu ba auditor ba district, harimu omukazi wa general nabaasa. Eshuba eija omu mazima. Harimu banywani baitu. Nimwebare, mwebare kungumira wamu na Taro. Nimwebare. Kandi nanye nimumanya ngu nimbakora. Nyineho muramukazi wangye. Nyineho baramukazi wangye aha. Mwimukye. Nyine baramukazi bangye aba nibara ogu naruga Jumbura, ogu naruga Kugahe, oriya naruga Kugahe. Nabasiima omu mazima. Ninkusiima munda kwonka mwingi. Aida yemerera. Nimwebare okugumaho Amon ariho n'obu atariho. Nimbeera niinyenda ngu mwije aha. Niinyenda ngu tu mbwenu hariho ababuuzi nyowe tata eki ndikumusiimira akanywa amaarwa ayemerera ekanisa. Nkaba omuteezi kwiha mpigirwe. Nabanza naba mukuru w'eminyeeto nkiri omukazi muto. Naba mukuru w'eminyeeto. Naba naba ow'amaazaza. Naba enyomyo y'ekanisa. Manya hati ndi mukuru w'Abakristaayo. Mbwenu katugira aha eka. Ninkusiima Venerable Katutera. Manya timbamanya. Kwonka aine kwonka niinyija kuruga orikukomora. Niinyeta mukuru w'Abakristaayo. Manya tata ata. Ogu n'ow'omuriisa, mukuru w'Abakristaayo ow'omuriisa, niwe mukuru, niwe mukama wangye. Hati niwe mukuru w'Abakristaayo w'omusabadiikoni waitu owa Kiruga. Manya aba n'amahe ga Yesu. Naitwe tugaine. Kare bakaba bagira ngu Uganda ngu Uganda mbwenu mwije mugarukye Uganda. Reka bagateere haza babimukize mwije mugarukye Uganda. Nyowe ku naabaire niinyija kuruuya baanyarushooka. Hati shi naabaire ntafiire omutima nkaba ninfa ki? Nikyo ndikusiimira Ruhanga. Akazaara abaana babiri, Niimuseero hakurataho Mwesigye, hazaho Naume, haheeruka Daudi. Kwonka omunda ya maawe hariyo abaana bashatu, hariyo na Naume na Daudi. Mwesigye ogu murumuna waitu twizire kumureeba yaakuzire twakuzire, kwonka ku yaizire omukuru twamwakiira. Twamukunda yaatukunda. Mbwenu Mwesigye ninkusiima ahabw'okuba oku twabaire twine na hati oku obaire orwaziire kuhika aha kufa wamuzire. Mbwenu tata ou orikureeba naakukunda wamukunda. Yaaba yaaruga omu magara g'ensi egi, akagamba nk'ekigambo ky'omuhagazi. Niinyenda ngu mbashoboororere kakye. Eka ya tata maawe baine ekirenzi abaija aha, abaine amafunda abu naareeba aha. Eihanga rya Mukama eryateeranira omu kibuga kya tata. UPDF abaija bankuratiire. Chairman LC5 nakusiima yebare kandi nakureeba waija aho omukasheeshe yebare okwija okagaruka okatukurata ninkumanya ngu ori mwine ekirenzi nabasiima. Kangambeho bikye aha kurwara kwa tata ahabwokuba nkamurwaza mbwenu munsaasire ngambeho bikye. Okurwara kwa tata akarwara emirundi ebiri akatunga accident twamuraguriza yakira. Yaimuka yaagyenda. Ninsiima abantu b'ekikoni. Ku yaabaire naimuka naagyenda, yaashaasha orubaju. Ku yaasaasire orubaju, yaateekateeka ngu obundi amashanyarazi agu baabaire nibamurabyamu kumugorora omugongo nigwo gurikumusaasa. Naamugira nti, Reka nkugarure omu irwariro. Ntahabw'okuba omurago bakagaba wangizire ngu ku oraakire omugongo nkugarureyo bagarukye bakukyebere bareebe oku ori. Yaagira ati, Haza torikungarura murago? Ati, Nkizire. Ku naagarukire Kampala, yaaza Mbarara yaakyebeza. Ku yaakyebeize, baamugira ngu ekikurumba kye kizimbire ni kihango. Yaatsamuka yaija yaagaruka aha. Ku yaatandikire naahika aha, haakaba hariho omunywani wa Bikaso nibamweta ha omushaija ogu yaanyebwa. Tinkumanya ku arikubarwa ahari eirwariro nibaryeta Eden, nirikyebera, nirishemeza kandi niritambira abantu. Yaikiriza yaamanya ngu amarwariro goona nigatamba. Yaaza Kazo baamushemeza. Yaamara ebiro bishatu, aha kiro kya kana yaimuka yaagyenda arye. Aha kiro kya kataano yangira ngu ngyende ngarukye Kampala ahabw'okuba ndi aha murimo. Ninsiima UPDF okunyikiriza nkarwaza tata nkahika aha kumuziika batakanyetsire. Bakampeereza ekyo kyona baagira ngu irooko ogyende. Nangwa nkabateerera naabigireyo naahikire aha. Tata akanteerera naahika Bugare yangira ati naaza omu irwariro Kazo haza niinyenda ngu waaza kumushemeza Kamukama atariho obe oriho. Nkakikora yebare Naume okwija okanshanga omu irwariro okarwaza sha. Yebare Alice okugyenda na baro kandi tata okamurwaza okamuhitsya n'ekishaaha reeba turiyo nituza kumuziika. Nimbasiima abantu. Baaba nibangira eka ya tata yebare yebare Mukasa. Mukasa yabagambira ngu niwe ampeereize nyowe nkebemberaho abantu bataano nka Museveni oku yayebembeire abantu 27. Tukagyendesa ebigyere kuruga omu ngaro twaza Mbara. Mbwenu nawe wakubaasa kukikora nka ninkunda eihanga. Kandi na hati ndiyo nindikora. N'obu ndikugambira aha manya n'ahabw'amaani g'eihanga, n'ahabw'amaani ga purezidenti. Njwaire eki ekijwaro kunuuya, kwonka ku ndikuhika kuriya njwara ekijwaro kandi mbakiire. Abarikumpikaho mbatambira. Tinkamanyire nkakutambira, tinkamanyire ori nkahi. Ningira ngu nkakutambira. Omusiimwe ari bakakumanya ngu nkakutambira. Nawe orahi? Onsaasire, tihaine ebi ndikuza kwongyeraho, kwonka eki naakozire nookimanya, omushaija waawe afiire. Abanyakabura ningira ngu nimukimanya. Ku ndaabe nimbaiha, Ruhanga ogwo ansaasire. Ebigambo nibibaasa kundema ka Mukama tariho. Hati niinyenda ngu mbanze nsiimeho abantu bakye. Abanyangano nimwebare, abanyakabura mwebare, eshaaha zaatutsiga. Mwesigye Rugayo. Manuel rugayo, Ishaya rugayo, Alex rugayo. Haza naanye ningamba niinyenda ngu murahukye. Ogwo ni mukuru wangye. Ku yaatandikire naija, maawe na maawe na munyaanyazi bamureetsire, nyowe na Kamukama tutaramugiriire ihari. Tukamwakiira nawe atari omu ka yaija. Kandi nitwija kugira ebibi bingi ahabw'okuba ebintu tukaba tubikozire na tata. Tata n'obu araabe yaabaire naatukizaho, kwonka naitwe haine eki twayongyeireho, haine orutambwe oru twateire. Kwonka ku waizire twakwakiira, na hati ori omu ka ya tata kandi eyaasho. Yebare, irooko oshutame. Noija kugumamu na hati. Ogu ku yaari, ogu n'omwijukuru naamukunda munonga, nangwa abaire naamukunda munonga okunkira. Nyowe akanzaara, kwonka ogu akamworora aine okwezi oku. Mbwenu iwe omuntu kumwontya naha rusorya, ku abaire na hati ku mbaire nimukwataho, ati otamukwataho. Akaana ndakumusherura aine emyaka 11. Yaagira ati tinkubaasa kuruga omu nsi ntasheruriire ishaayi. Naayanga. Naamuhabura naamugira nti abashomire hati nibo barikutunga. Nti ku orikuba oshomire waaremwa n'ebyawe. Irooko gyenda. Ishaayi ashoma. Eki orikwenda sho tariho kwonka akantsigira buri kimwe. Responsibilities zoona nziine. Ninza kukushomesa kuhitsya sho ahu arigarukira. Na school fees naagishashwire obaire ori aha ishomero irooko shutama. Manya oriyebare. Hati ogwo omwana tata ku yaabaire naagyenda n'omwana muto nimumureeba naamanya ente. Ningira ngu nimumureeba aine nyina, nyina ari nkahi? Ogwo nigwo murundi gw'okubanza nyowe kumureeba. Kwonka nkakusiimura omuramu wangye Fiona. Abo ni baramu bangye. Baramu ba abakazi bangye nimwemerereho. Ogwo ogwo omukazi ni nyina ogwo abatarikumumanya ogwo omwana akaija aine omwaka gumwe nawe akuriire aha. Nimwebare. Abo n'abakazi bangye, aba n'abaana bangye. Tihaine orikubashoroora, niinye ndikutegyeka, nimbateera. Ishebo tarikuteera. Ishenkuru abaire atarikubateera, kwonka nyowe ninkwata enkoni mbategyeka. Nimwebare okunkunda, ogu ni nyina ogu. Mwamureeba? Abatarikumumanya, omwana ogu ayetsire nyina, yebare kweta nyoko akaija akaziika ishezaara. Niwe ogwo mushutami. Ogwo ni Alex. Ogwo ni Alex. Amaziina ningira mwahurira ngu ni Alex Rihindi. Sande ari nkahi? Sande Rugyemana ari nkahi? Eh, rugayo, rugayo, rugayo. Hati nanye murekye ntegyekye kwonka niinyenda kurahutsya. Namuyebare. Okureeba abantu aba abu waabaire otakumanya okambuuza nti aba n'aba nkahi nkabakushoboororera kandi okantiina, na hati niinyija kuguma otamu ekitiinisa kandi ogume ontiine hati egyo eshaaha. Yebare sana. Ogu n'omuntu w'okubanza owaatushangire Eden Kazo niwe waabandize kutugyemurira. Nimwine ebigyamano owaabo n'omu ngaro. Yebare okakikora n'omukazi waawe. Iwe kugarukyeyo. Ogu Twatandikire nituruga Edeni, naareeba tata ngu amagara gye ti marungi. Nangwa tinkumanya yaaba sitaafu ya Edeni yaija baaha. Omutooro na Ruhinya bareeba ngu okutureebera ebi baatureebereireho n'oku baaragwize mukaraguriza tata mwamushemeza kandi ntateekateeka ngu Edeni yaamwitsire. Ngaaha. Kureka. Akuzire, abaire ataribaasa kumunkwata, iwe mwishiki oinami. Ogwo mwishiki ni munyaanyazi. Akatushanga mbarara yaatugira ngu buri ky'okunywa kyona eki turikwenda niwe aabaire naakigura kandi n'esente kwonka akagiihaho. Ogu yaatutwara yaatuhitsya Mbarara. Ku twatandikire nituhika Mbarara omu Doctors Plaza, baagyebera baamwihaho eshagama. Ku baagiire kushanga, baashanga ngu taataata akaarwaire kansa y'eshagama tareetirwe Edeni ahabw'okumushemeza. Kureka Edeni eki agiburaburizemu teratugambiire at first eki yaabaire arwaire kwonka bakashemeza omuntu. Goona n'amarwaro. Omushaija akanyeta yangira ati, Kwonka shi ati ori Omunyakaturiki nari ori Omukristaayo? Nti, Ndi Omukristaayo. Ati, Ku ori Omunyakaturiki, kwata esapuri oshabe. Kandi ku ori Omukristaayo, tsimba amaju nago oshabe. Ati, Kwonka sho kugaruka eruguru kigumire. Tindakigambiire maawe, ahabw'okuba nkamutiina nkamanya ngu naakimugambira naaza kukigambira tata. Boona nibabaasa kufa eizooba eri, kwonka naakimurekyera. Ninsiima abantu ababuuriire tata. Yebare Alex, Iroko oshutame, nkwanzize. Oba Precious ari nkahi? Tarikumumanya. Egyo ni Sande ya kabiri azaire, taine maani. Ninkusiima ahabw'okukuteerera esimu mazire ebiro bibiri okareeta abaana bangye bakaija bakareeba tata atakafiire. Obutanteeza entsibo. Shutama. Ninsiima abaija bakukuratiire. Nimwemera. Nimwebare abo nabu ndikushweramu. Omukazi wa Kamukama ayemera. Boona n'abakazi bangye kwonka nintandisa mugira nti ogu n'owa Kamukama ogu n'owa Kambena. Ninkusiima okukuteerera esimu okareeta abaana ba Kamukama bakareeba ishenkuru. Yebare okukikora. Kuri waayangire, hati naiwe kuri twinemu entsibo obundi. Kwonka okakikora wantiina, waatiina shozaara. Haza noobaasa kuba otarantiinire, kwonka okatiina shozaara. Ninsiima banyaanya, Gransi and Nancy, Dorokansi, ee, nimugahurira? Ago n'agaabaine ekirenzi. Ee, nimwebare. Ni bakuru baine omu myaka, bari omu myaka kyenda, bari omu myaka igana. Hariho oine igana nyina tinkamanyire, nari igana n'okushoba. Kwonka yaaba ni Sitaane, yaaba ni Ruhanga, ku yaakikunda ngu babaziikye, yaakikunda ngu bamuziikye. Haza mugumeho, tinkamanyire. Nitwija kukwatanisa naiwe. Kacwiya, nitwija kukwatanisa naiwe. Naitwe tituri bashaija babi. Baine ekirenzi ti bashaija babi, ningira mwaba nimubareeba aba nibagambira. Yabarekamu. Yebare Kosi, abo ni ba maarimi, banywani ba tata. Yebare Mutekani, yebare Ishaija. Tata akanywana na Rwanyekiro, osaasire ni tata zaara nari ni tatenkuru, kwonka yebare okwija. Abantu baakabura naabasiima tinkuzagarukamu naomi yaabasiima. Hati nimwenda ngu emigisha yoona mugitware? Mugyende gye. Abantu b'omu ngari naabasiima nimwebare. Ha, ekanisa ningireeba yaahika aha. Kwonka teine nshonga nimanya ngu neeza kunsaasira ahabw'okuba naanye ningamba aha bya Ruhanga. Murungi yaaba ni mubi, yaaba naaragura ata, mwamumpikizeho. Nyowe nkanteera aha bampuha, mpika harya bampuha, ntsindika oku. Bakamwongyeramu eshagama, ku zaazire eshagama zikaazire lita nka mushanju. Samwiri arihe? Samwiri rugayo, rugayo. Ogwo omwana akaheereza ruti ibiri. Ogwo n'omwishukuru n'ow'ogu. Akaheereza ruti ezi. Nkaba nyine O plus, aine O plus. Ku naabaire ninza kuzayo, banteerera esimu ngu ngire ebi naaza kwakira, ngu nze kugura emibazi. Yaagyenda yaaheereza ruti ibiri z'eshagama. Eshagama ebuzire omu marwariro etarimu. Nambwenu n'obu agyenzire n'obu ari hare, eshagama ye obwo erimu. N'omwishukuru kwonka eshagama ye erimu. Yebare mwana we. Hati ogu akaba naataaha aha. Ku yaabaire yaahika omu siniya siri, esente tizaaba nungi. Kwonka hati aherize siniya fo ahabwangye. Nimbeya results ziizire kandi ni nungi. Ku orikunkwata gye, nooza kushoma. Irooko gyenda. Twagamba ahari shwenkuru kwonka obaire omurwarize. Yebare. Hati, ati nangwa n'obu nkuguza nkati, nangwa na mwishukuru wangye n'obu akuguza. Kwonka abakazi tibarimwombeka aha mutwe. Nangwa akangizire ngu muzikye ahagati y'ekibuga. Kwonka namugira nti ebibuga nibihinduka. Nti ahabw'okuba ku okurugaho hazaho enteekateeka endiijo. Itwe ei tutarikumanya. Nti ekibuga nikibaasa kuruga aha nikigaruka oku, ekindi nikibaasa kuruga aha nikigaruka kuriya. Nti ekyo nikita. Ati mbwenu ziika omu ahu eizire kuraba. Ninza kukikora. Akangira ngu ntarisimintinga ekituuri kye. Tindikusimintinga nabwo niwaakutaho ki? Bakantandika eizooba bangira ngu nitusimintinga twine sente kwonka tindikukikora. Mbwenu naategyeka. Baine ekireezi nimbasiima. Ku muraba nimundeeba aha, ku ndaba ndi ekifeera munsaasire. Kwonka tindikwija kuba kifeera. Niinyija kwemerera omu bigyere bya tata. Kankaba ku arikwija, maawe yaaba yaakigambire, nyowe nangwa tindikukyenda. Maawe niwe orikwija kukyereza buri kimwe kyona. Mbwenu orikwenda kutegyeka ategyekye naiwe agireho. Manya mukategyeka nikyo orikureebera twemereire aha. Nyowe nkateerwa naikiriza naagyendesa ebigyere naaza Mbarara naataaha omu mahe naakorera gavumenti tindakozire busha. Hati tata obu ari omuntu ogumire. Omu mwaka gw'enkumi ibiri n'eshatu ntaahire amahe mpikizeyo emyaka ebiri nari gumwe akanshangana mbwenu obwire obwo 2003 ku nari ow'eihano ari ow'amaani naita buri omwe weena naita nangwa n'owanzairwe nawe kwonka akanshangana yandonda. 2009 Gafa kushanga Soroti yaabagambira. Akanshanga Soroti yandonda yandeeba. Kwonka yaanshangire akanshanga omu bantu kandi naamuheereza eki yaabaire naayenda yaatampa yaagaruka omu ka ye. Taragumireyo akaija. Nyowe tinyombekire enju, Kamukama tayombekire enju kureka enju ye eyombekirwe enkirizi. Tinguzire mwanya, Kamukama taguzire mwanya, Kamukama nahora yagambaho sipiiki ati tureete sente, beitu shi okuzireeta etakuzirya kwonka n'ahabwende bwe. Akatutegyeka, na hati naatutegyeka, n'obu ari omu shanduukye nantegyeka, mpikireho naamurwaza, naamuziika. Ruhanga naayebare. Naasiima abantu b'ekikoni. Naasiima ekanisa ye eyaagwiremu. Ekanisa nimwabazeho, tindikumanya yaaba mbigambeho, kwonka nimwabaze ekanisa eshakairwe. Kandi agitsigire, agitsigire nk'amabaati nka 40, kwonka ku tugiire kuruga omu kanisa, ku yaabaire ahika aha, mbuuza nti, Weena ekanisa yangye neija kushakaarwa? Nti, Haza neija kushakaarwa. Abantu hati reka mbasheteho aka. Saasire mukiheereze gye. Akangira ati omuntu waaba naazaarwa tihaine eki bamutuma omu nsi. Ati kandi ku aba naagarukayo tihaine eki bamuheereza. Ati mbwenu mundekye ku ndaafe munziikye gye ngyende. Akaba yaayemanyire. Ekyo ekintu kyansaasa. Yangira ati haza obu naafa ati naatsigaho ente. Ati mutangiire ente. Naabeshengyereza hati hatagira owaakwihaho esente z'amate n'ezaawe. Ka Mukama naakora, ninkora, mbwenu iwe waareeba ou waaziheereza. Esente z'amate n'ezaawe. Namukwara nazenda iwe niiwe orikwija kumanya oku orikuzimuheereza. Ku ndaabe ninzenda niiwe orikwija kumanya oku orikuzimpeereza. Kankama ku araabe naazenda niiwe orikumanya oku orikwija kuzimuheereza. Mbwenu ija okutuweereta omubaro. Yaagira ati, Eizooba eri niinyenda kuba faaza. Faaza yaashangwa naija mukushaba. Ati, Niinyenda ngu ontungise nk'efamaasi. Ati kwonka ndi Omukristaayo, mbaire mukuru w'Abakristaayo, mbwenu eizooba eri niinyenda ngu onshabe mbe pasita, mbe faaza. Platform niyo yaabaire neemugira eti, Endwara abu bagimanyiire bagiijire. Ninkusiima omushaija wangye eki obaire noonyetera okangambira. Kandi ogizire ngu oshufiire. Ninsiima Ruhanga ogw'okunda ekyeshongoro kyawe kya 267. Ab'eishe-emwe abaahuri nimbashaba ngu munyeshongorere nangwa ekicweka eki kimwe nkigyendere. N'Abamali bakaba bari ishe-enkungu na Mali. Nirwo ruganda oru naabaire nimmanya. Nibwo abo abantu egi nibabahwera. Ku naahika omuka naashanga ariho tata azaire. Nabwo nyowe nkatamutsinda, nkamutsinda omu kitsinde kya Mali. Mukama waitu asiimwe. Nimwebare. Niinyenda kusiima omwana ogu. Mwesigye ishatu. Ishe akaruga aha naaza kuziika muka Keesi, mbwenu akikyenegye ari omu mwanya gw'eiju beitu ataagiire n'omu nju ye. Yaahika wa nyinento, niinye naabaire nimmanya omwana ogu, naamugira nti mureete kare akuruga omuka yaawe, yaayanga. Mbwenu ishe yaatwara naaza kuziika mukaakazi, yaashanga ogwo baakagyenda ari omukazi agira eka ngu ari okuki bariya nikyo bariteeka omu. Yaija n'esimu ye yaagiha waanyina yaahika yaamuteerera baagambira aha simu aha kiro kya kashatu atarikutwara atarikwenda kwija omu Omwana ogu niinye mureetsire aha. Haza ou ndeetsire ka Mukama atari aha. Tiinyine kintu ki ndikwenda ka Mukama atari aha, tihariho itaka, tihariho nte. Daudi kusha kugambiire emirundi ebiri yaakugira ngu oreebe ente ze, hatagira omwana wa nte ze. Ekyo naakibashaba, naakikushaba Daudi. Tinkwenda ngu munteeze omutwe, tinkwenda mugire eki n'ekya nanka eki n'ekya nanka. Mushabe Ruhanga nka Mukama aije. Francis nkakundana nawe kwiha omu bwana bwaitu tukagira life noyekunda. Kandi munsaasire ow'eishe-emwe omwanya gw'omukanisa eidaara rye ryahurira nangyeho. Ahabw'okuba twine ekitebe kyaitu tukatateereza n'eky'abandi, mbwenu omwanya gwe nigwija kugumaho, entebe yaawe neija kugumaho. Nangwa tihaine n'omuntu owaabaire tihaine omuntu kukora nkagira nti kwiha orw'okubanza kuhitsya orwamukaaga, Sande n'eizooba ryangye ry'okushuba, nookimanya wanziga omuka yangye noija kuguma gye. N'abandi tikurabona. Asiimwe. Mukama asiimwe. Tikuza kurara tariho n'abantu tibagamba ebintu tibagamba. Nagana yebare ninyenda kubanza kwakira omwana kandi nyakira abantu namukababira omwana wari tutamanya namureba aho we na munyanya. Justus aho ori imukya omukono ninga ija aha ihanga rikureebe ahabw'okuba shokora ari aha nawe. Arahi? Justus nayebare na nayebare. Nabareeba aha abaana ba Kutamanya kunu bari aha. Nareeba aha muramu wangye Rona mukyara wa Taywa Bamwirire nawe namureeba aha aimukya omukono. Ruhanga ahimbisibwe yebare kishaija. Yebare obunaku nk'obu kwija aha. Okamanya ngu aha shokora ryaha irooko oshutami. Mwebare abaishiki bangye. Irooko mwebare. Mwebare kuguma omu bigyere by'eka yanyu ekagumaho etahwerekyerire. Mbwenu Ruhanga nayebare nyowe obuzaare obu nyine aha. Mbwenu bantu mwe Ruhanga ka nakora ebintu. Omuntu yaguma nazaara nazaara atahweireho atahweireho ebintu nibirugaho bigayo. Hati Nyinenkuru ogu akaraasura omu beene ekirenzi. Obu okutegyeka kuri oku kukiriho kutakakwemerwa Museveni yaazaaramu ishe ogu yaateekanisa bamubinga. Obushwere bukiriho mbwenu bw'okubinga aba beene ekirenzi bakatutayo bamubinga. Tatenkuru yamwakiira yamuzaaraho tata. Mbwenu tata naakurata ishe ogwo. Niiwe arikumukurata buzima. Mbwenu kwonka kuruga obwo twahurirana. Mbwenu Ruhanga ku abaire yaatuhikaanisa Hagara waaruga omu nsi. Kitusaasize munonga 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 munonga. Mbwenu Ruhanga naayebare. Ijo akatwekanisiza aha omu mwaka gwahwaire, naamushanga aho omu ngari. Tata akaba angambira ati nkaheereza ishe ente, naaguma ningimanya, naatwekanisa naaza kugyenza. Naamushanga aho ahantu hafunzire, beitu Muzoora naareeba naagira ngu akarokoka. Ruhanga naayebare kuzoora Muzoora. Mbwenu bantu omushaija akaba aine Muzoora. Naanye naija naija nishushana nabo nyizire kwenza bantu omu kintu akaaga ntafunzire akaba haine amaarwa bantuma ahantu hakaba haine amaarwa nakwatana nte na Muzoora nakwatana na Hagaru kwonka yangambira ati nkaraara kubi nakireeba nte nte nareeta omu kasheeshe naimuka nintaha. Ku naahika nk'aho yaanyeta ati, Reeba ekyanzi eki, kitware okinyweremu. Yaakimpeereza ati, Akaba tiiruka okitware. Ati, Naakuha ekyanzi kya shwento. Yampereza ekyanzi naakitwara. Mbwenu kandi obutaahi nimpurira ngu nawe arugire omuka omwo yaamuheereza enimi. Ogwo ni Ruhagara. Mbwenu Ruhanga naayebare. Mbwenu Matsiko ija aha tweyorekye abantu aba. Abaana aba baatwakiira gye omu kasheeshe akahikire aka, ija nkwate omu ngaro. Iwe na munyaanyako mwatukunda, mwatuhurura omutumbi gwa mukuru waitu twagureeba. Iwe na munyaanyako naari muri abantu abahuriire. Mbwenu ndigayo Matsiko Butaagi, niiwe ow'okwimukya omukono nainga abantu baakuriire niiwe waabanza kugamba. Mbwenu mbwenu Matsiko niinyenda kukugambira, twagumireho twete abaana aba tubate omu maka gaitu, tutaasye obuzaare bwa batataitu barekye kucwekyerera. Ruhanga naayebare. Baitu ebindi, Butaagi yebare, yebare naiwe okugumaho. Baitu shi otarugayo. Ndi mwine-ekyeezi. Mbwenu okufa kwo kubaho nikirikureebera nitugamba ahaiguru ya Ntagara Takuturira. Nyowe naimuka ninsiima Ruhanga kandi tinyine bingi bingi kureka barumuna bangye nibaija. Nubwo omu Ntagara okugamba kugira bingi. Nyowe nyetsire aha, mpagara ente niirabanamu nk'oku oreeba ki. Nyowe tindikumanya imwe banamu, niinye naaguma n'empano yangye. Ka Mukama, niinye nyine empano yangye. Ahaizire mumpeereze emi, ogu mukuru waawe niwe yaabaire ari aha. Ente iwe niirabanamu, kubura waakira mwije mwakiire ente. Tihariho ekindi eki ndikukora. Ntagaro, Mukama amuheereze ekitiinisa. Nimuryeyo bantu nimuryeyo nimuryeyo ninsiima munonga nimuryeyo abeine mafuru nibayo abaana ba hindi nimuryeyo aha nimurafye speed nimuryeyo manye nimuryeyo abeine mafuru abihagaro yangire azinjo kangibisha ndaki Mukama asiimwe. Ogu n'ogu mutabani wangye owa mukuru wangye owakagorora omuriro tiimwe n'oburemeezi owaaba ori oburemeezi ogu niwe tiimu wangye n'owakagorora n'owa mukuru wangye omukuru ogu ni mutabani wangye ou ndikwezaara n'obwire obu abaire naatuma ogu ati mwije mundeetere omwana wangye mbwenu reero Kaye Francis Omunyakutuma ogu Ndi ishenkuru, ndi nyinaremiisi, ogu n'omuriisa, ishenkuru ndi Harry Mafuna. Ogu n'omurumuna gwonenta. Aba n'abaana ba Keza. Reka iho. Reka iho n'abahindi. Nibo baana ba Hindire. Reba bakuteeresa, mbareebe abo. Ogu naaba naashwera ogu, areeta okunsaasa, yaataasya omukazi, ogu ni mukuru batooraine, ogu ni murumuna waabo, ogu ni mukuru waabo, aba n'abeene Mafunda. Mwena ogwo gumwegyesa beene. Ashoka afukaana ebyo, ashoka ateera abashaija, ashoka agira amaani, agamba ebihagaro bya tata. Osiibe gye, naanye nkukuratiire, ebigabo ntarakangwa nkamurya. Kwonka amaani agangye nago gahwaire, naanye mbakuratiire, naanye mbari omu nkoora, tinkikweshegyera, nsaasire okazaaraho. Baitu mutumbi gwonka ninguhika kutsigaho. Tinyine kutemba motoka shinkimurugaho nkagyenda nfiire, nyija kutemba motoka, emotoka yangye tefiire, naashabana. Ku naagira ntaara kutemba motoka, nyowe ku naakwata ogu nyowe nkamanyiire obwire bw'omu maisho nibwo ntahiraho. Nyowe naarutaahira omu Amazina ni Fred Rwavanda Rweraguzi Ombugo Nyonkole Mbwenu nasiima Ruhanga ahabwa Francis Reka mbanze nyete aboojo entaano nimugyana se Haza nyowe ogwa sine owa tata ekazi nyowe ndi owa nyina Omuntu murungi kashamba shara. Banishi waremezibwa kya kashamba yaha kya bitoko ntabwo noshoti nyarihireho nibarikubamanya hatishe ntahano wabare na mbona itatu yabanye na rimyogo. Abaana banshendekyereza baishabo bampereza nimwisha omwana wa Bikwatsi, omwana wa Sempa, omwana wa Bikwatsi, abaana banshendekyereza nimwisha barakabaisha abaana bakarya mushara barahi omukazi wangye yemereraho bakureebe barebe ekirikuntera amaani wamureba ogu numukwe wangye ogu nashwera muharangye anyente kaga imwe mutemureberaho zenye mbwa Bantu bashendekereza Bihagaro hoja bona barwe ensonda n'ensonda n'enzima n'abanyabigena bona n'abanyabigena nyowe mwene mafundo mwihabenekereza amazina mukorera nyakenziga gudufure ekiri kunyemereza aha Bihagaro n'emirundi ebiro nomwene kirenze. Sente za mutahi we haza tushazirwa entama nimanya entama okwetera kyambamba iko yaburuka yaburuka yaza mucungiro yaburuka kuyagwa kuyaburuka yagwa omwiziba kuyagwa omwiziba ogwo omuriisa kandi omunyakushenyi yagiha munyagi baga omutima yaburya nawe oya kwija yasherera yasherera omutima muto omutima gw'entama gwabura atamanyisha entama egi batuma yitwa ki ate entama atikayaga atiketagira omutima atikankya kugira yagwa omu maizi mbwenu kambagambire ntahe omushaija okwarasa tokiyiisha mumuheereza akaruuru manya akasitanga rero nkobanza nireba abarangwa ababengo rukugwiye kutumayihaho kabakwatsa harya oburi Museveni oburi Museveni kamutakiga twabashekire ngoro twabahakambi twabashekire hati nuwe nteko bwanshira mbwenu mugweregese gureke burara ente z'enjungu kotumanyiyo maburuhura emisuba omukaro omukapairo kashi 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 kashi. Nimukikiriza takiriho kunaku ebiha nyingi emotoka nyingi ebintu bingi abagurusi tukwata sente obugurusi obutakiine maani nikukwata sente oreba bakakwita sente kakakwataga nangwa nabuhavu kwanga za Museveni naikwata asa Museveni agwakatamba abantu nimumuteebe mungaro hembo bwenu. Kurana abantu ebyo byonka tibirikumara. Nimumuteere omu ngaro obundi nayebare. Nareeba ogu Francis n'ogu hati ogwo nkawereera aho n'obu yarwaye accident we niwe anteire esimu n'okumanya nka ntakumanya bambi. Mbwenu aho ninsiima Ruhanga ahabw'okuba Francis aba omuntu murungi, omukunzi w'abantu, omukunzi w'ente, mbwenu Francis aba omuntu murungi. Mbwenu baana mbwenu nawe namumenya abura kuba eki wabura enteera ezi nkoze ekinteera. Haza nyowe ninkukunda ahabw'okuba nookunda sho. Nka tukaija aha twataaha aha obugyenyi aha mbwenu nka buri owa Daudi ogu orwa Kampala tukataaha aha obugyenyi aha. Naareeba noshusha sho naareeba nomukunda naareeba haza nakukunda. Mbwenu hati mweriinde eka ya Hagaregi. Mwana we Daudi mweriinde eka ya Hagaregi etarugaho. Yaabatsiga muri aboojo yaatsiga yaabatsigira eka eka etarabaho. Ninsiima hati yaaba arikuguma omuka yaaba arikuziika yaaba arikukora nabo. Ruhanga nasiima ninsiima nyabiire yaaba niiwe kubaguma waaba. Beitu iwe otsigaireho Ruhanga nasiima. Mbwenu baana mwe murekye kuba muri aha mukeehara omu bakimbiri, mutahe ngu omu bakimbiri baba abooro. Mbwenu imwe naakuyakize nti mugisha ogu? Iwe naakuyakize nti ku oraryama oine nkwezi egi? Ekitungu n'omukimbiri. Obuzaare obu twine na Pagaro, nyina Bakirumire, ishe Pagaro na ishe Ekitungu n'enyinewe. Kwekwe nimubikwata? N'enyinewe, nyina Bakirumire na n'enyinewe. Kandi aho Pagaro ni munyaanya. Nanye nintebeekanisa ninkusiima nawe n'okuhikiriza akagamba. Omwaka gu ntarikumanya nka ndi omwana nkagyenda na tata mpagara byanama twaraarayo. Naiha aho nk'omwana naguma nimanya mpagara. Mbwenu kwonka abakazi base Rutungu na Matsiko nyowe nimbagira mbazaire kwonka nibo barikumanya nyowe ndi ahansi yaabo obukazi. Nintebeekanisa naanye ebigambo nibiguruka nyowe mpagara ndagire. Ndigire nkaruga kumuteerera esimu abaishiki b'omugyenzi Kanyogore bakampa esimu ye tiri okumurufu nka ku naahika omuka naamuteerera nti nyowe ndi munyaanya Rutunga ati aiboo ati manya ati nkatunga accident ati omutwe gwangye nigushankarana. Ati, Nindaara ninteekateeka nti manya naanye ntindikire kwita omwana omushaija, nti naanye okwangye nikwo kuri. Ati, Omwana waawe akafa? Nti, Eego. Ati, Mbwenu oije nkuheereze ente. Manya orihagara ndaihirwa. Ekyo kiine eki barikugamba. Nkahika aha nka shaaha ikumi twatwara ogu yaakiinyire. Naateerera munyaanyazi amusiimuka. Naheza ogu namuteerera kandi ogu owa munyaanya agiire kwakiira ente z'omuhara nitubaija noreeba abaana abakuzire embabazi za Ruhanga nizebare Naomi Hagara abaire nakunda omwishiki ogu abaire namukunda munonga munonga abaana be babaire nabakunda Daudi abaire namukunda embabazi za Ruhanga nizebare. Abantu mwagamba mwagamba bambi munama. Munonga munonga. Abaana abo waabagambira ki? Kwonka noogambira abahuriire abaana abo bahuriire. Bakwataniise nawe, nyowe tihariho taata ngambira, n'eitaka ri baatandikire naryo nindimanya, n'eririho hati nindimanya. Ebiro ebi nibwo omazire ebiro otakumanyana nabo. Akafa. Mbwenu munshomere ebigambo ebi ndikwenda kubagana naimwe. Kandi Francis naakibihurira. Tororogo gw'eikumi n'eshatu. Omwabo ninshomera ebigambo ebi. Nyowe ndikwenda kubagana naimwe. Okushuburura kwa Yohaana, shuura mushanju omushororongo gw'eikumi n'eshatu. Habura. Ee, kare. Shomera Shemueli narakwegyesa. Okushuukurura kwa Yohaana eshuura mushanju n'eshatu nagira ati. Nagira ati. Kandi omwe aha bakuru abo yambuuza naagira ati. Kandi omwe aha bakuru nawe yambuuza naagira ati. Abo abajwaire ebijwaro birikwera. Abo abajwaire ebijwaro birikwera nibahi? Kandi nibaruga hi? Kandi abo nibaruga hi? Naanye naamugarukamu. Naamugarukamu ningira nti. Mukama wangye niiwe orikumanya. Mukama wangye Ruhanga niiwe orikumanya. Yangira ati. Yangira ati. Aba nibo baarugire omu kubonabona. Abo ba Francis abo nibo baarabire omu kubonabona kwingi. Bakoozya ebijwaro Eki bakabonabona ba Francis bakateerwa enkoni, bakanywa amaarwa, bakareetsa, bakateerwa enjura, bakafukaana, baaraba omu kubonabona kw'ensi kwingi munonga munonga munonga. Aba ba Francis na bagyenzi be, reeba Lazaro Kababarya, reeba Katuutsi arya, aba bakaraba omu kubonabona kwingi munonga munonga munonga. Otaitwaza amaju g'endeberwamu agu barikuraaramu hati kwonka bakaraba omu kubonabona. Baateerwa enjura baaheeka emigamba, baaraara omu ishwa baateerwa enjura bwera bwakyekye. Baaraba omu kubonabona kwingi. Mukama wangye niiwe orikumanya. Mukama Ruhanga niiwe orikumanya. Yangira ati. Ruhanga yangira ati. Abo nibo barigira omu kubonabona kwingi. Abo nibo barigira omu kubonabona kwingi. Bakaozya ebijwaro byabo. Bakoozya ebijwaro bakaruhuka bakaza omu kanisa. Bikeera. Ebijwaro byabo bikeera. Nikyo bagumire omu maisho g'ekitebe kya Abo nikyo Ruhanga. bagumiire omu maisho g'ekitebe kya Ruhanga. Reeba naagira ati, Ku ndaaze kuruga omu magara g'ensi naaburamu ekanisa yangye. Nikyo Obukama nibamuheereza omu Nikyo hekalu. barikuheereza Ruhanga nyomushana na nyekiro. Nyekiro na nyomushana. Nyekiro na nyomushana. Kandi ogwo oshutami aha kitebe ky'obukama. Kandi ogwo oshutami aha kitebe ky'obukama Ruhanga. Aryabasangira eihema rye. Aryabasangira n'eihema rye. Tibarigira njara. Hariho barigaruka kugira enjara Francis. Kandi tibarigira iriho. Kandi tibarigaruka kugira iriho. Tibariitwa mushana. Tibarigaruka kufeerwa mushana. N'obu kyakuba ekibabu Nangwa kyagwo. n'obu kyakuba n'ekibabu ky'omushana. Ahabw'okuba Omwana gw'Entaama. Ahabw'okuba Omwana gw'Entaama wa Ruhanga. Ari aha kitebe ky'obukama. Ori aha kitebe ky'obukama. Aryabariisa, aryaba omuriisa waabo. Aryaba omuriisa waabo. Aryabeebembera. Aryabeebembera. Abahitsye aha nshuro y'amaizi g'amagara. Aryabahitsya aha nshuro y'amaizi g'amagara. Ruhanga aryaba, arya, aryabaragaza amarira aha maisho gaabo. Aryaragaza amarira aha maisho gaabo. Teneza, oe, mwana gwa Mbega, erunyi, omusaye gw'omunaziza, era nkwebazanya. Mukama Ruhanga ow'obushoboorozi bwona, Tataitwe ow'omu iguru, Nitukusiimira amagara ga Francis. Obunaku obw'ebyensi bukabaho yaagikorera. Mbwenu kandi obunaku bw'okwikiriza kw'omujuni w'amagara nabwo ku bwaabaireho yaagwikiriza. Gavumenti yaasiima, ekanisa neemusiima, yaatsiga agyombekyeire, agumire naagiheereza obutwire bwona. Nitukusiima yaatsiga abaana bahuriire barikwija kureka bagaye. Mbwenu Taata omwezi ku ebyago ateeteisize, omusaasire omutware omu magara gaawe agatahwaho. Kandi ebyo nibihumura ahabw'okuba abaziika boona nibaza kutaaha. Mbwenu iwe otataaha, haza sitware ngira amaisho kuronda omushaija we, abeire iwe yaareeba omuhungure kandi omworore, Kristo Yesu Mukama waitu. Twembere twaba nitushura nitutaaha, tutariturugaho okuruga hati n'ebiro byona. Mukama asiimwe. Ekyeshongoro kitwara omubiri gwa Francis. Ori omu mikono ya Yesu, tagira kyati. Omuri bambe amarukundo nimpurira nimpurira gaba gaba tubarizeyo Niwe mwesho orira, niwe ibizamati. Turi omu kufa twetwire ahari oha kureka ahari iwe Mukama nosinga otuhwereire kuri ahabw'ebibi byaitu nosinga kwonka ai Mukama Ruhanga orikwera munonga ai Mukama ow'obushoboorozi bwona ai Mukama orikwera ow'embabazi nyingi otatuhayo omu kufa okurimu obuhuruzi obuhuruzi bw'ebiro n'ebiro Mukama waitu noomanya emirimo emibonano y'emitima yaitu otaita amatu gaawe ag'embabazi okanga kuhurira okushaba kwaitu kureka otusaasire Mukama orikwera munonga Ruhanga ow'obushoboorozi bwona Omujuni orikwera ow'embabazi omucwi w'emanja ohikire kandi otahwaho otaikiriza Kyeshongoro Bumba mbumbatirwe Yesu Yowe tinye w'amatsiko Tinyemerere.